Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela kanjalo, bazalwane. Ngiyabingelela egameni leNkosi Yesu Jesu Kristu. Amen. Lana ke, bazalwane, ngizobuka uJohn 19 lapha from ku-26 naku-27, kodwa nje okukhulu engize ngakho ukuthi uJesu uyalalelwa. UJesu uyalalelwa ngaso sonke isikhathi uma ekhuluma nathi. IBhayibheli liyasho, bazalwane, ukuthi onendlebe akezwe. Amen. Lifundeka ngale ndlela ke, bazalwane. When Jesus saw his mother there and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, "Woman, here is your son." Hallelujah. Lana, bazalwane, esikubonayo ukuthi uJesu uthi kumamakhe, "Woman, here is your son." The woman is being represented as the church. Hallelujah. Uthi uJesu makakhuluma noMary, umbona as ibandla. Ibandla elihambisana nomuntu omrepresentayo, which is John. Hallelujah. The phrase "woman", uMary will understand ngale ndlela yokuthi uJesu akamdeleli. But will understand ngendlela yokuthi uJesu usesimweni sokuthi he is no longer a child. Akasewuye umntwana umamakhe ebeyavame ukumbona ngayo. But now he sees uJesu as the child of the heavens. Umbona njengomuntu orepresenta the heaven that we live within. Hallelujah. The church, which is uJesu alibona umamakhe ayilo, the church that represents thina as ibandla. As we are standing here, bazalwane, we are being represented. Hallelujah. The word also represent ukuthi uJesu unika umamakhe the responsibility. I believe ukuthi it's very difficult ukuthi umuntu akunike the responsibility yokuthi wenze something if akakuthembanga ngaleyo responsibility. Amen. Kumele ukuthi uthenjwe kuqala before uzonikwa a responsibility yokuthi wenze into. So uJesu uthemba umamakhe, umnika the responsibility yokuthi nayi indodana yakho, uzoyinakekela. Hallelujah. So lana, bazalwane, we see an intimate relationship between uJesu, uJohn noMary. Hallelujah. Ngoba kube ngabe kuthiwa uMary akamazi uJesu, ngaba kalalelanga. That is why ngithe mangifika la ngithi uJesu uyalalelwa. Uthatha the skill of listening, because ngabe uMary uthethe the fact yokuthi uJesu umbize ngokuthi "the woman", angiboni ukuthi bekazoyenza the responsibility of taking care of uJohn. But because she understood the mandate that was given to him, she understood the mandate ukuthi in the kingdom of God akunakuncane, akunadala, bazalwane. Akunakuthi uJesu makabuka uMary ubona umama, kodwa uthethe the responsibility that has been given to her, the responsibility yokuthi thatha uJohn umfake endlini as umntwanakho. John, thatha uMary uhambe naye endlini. Hallelujah. And then we also see, bazalwane, ukuthi this also shows a transaction. Ubaba ukhulumile ngayo asamela ngaphambili ukuthi lana we also learn the transaction of uthando. For uJesu uthando. He leaves the world with love. Uthi nginishiya nento engiyiyo. The love that I am, which is the word. Stay in the word and you will know my love. Uma ungahlali kuye, which goes back to what I said ukuthi if uhlala ebukhoneni bakhe, you become intimate naye. Hallelujah. The intimacy that represent the word of God, the word of God ekumele ukuthi sihlale kilo, sizinze kilo. Hallelujah. The more uhlale kuJesu, bazalwane, kula u-understanda khona ukuthi kuye kuyaphileka. Hallelujah. La ekuphileka khona, kula kumele ubone the importance ukuthi umndeni ubaluleke kangakanani, because now uNkulunkulu ushiya the responsibility yokuthi njengoba ngihamba angikushiyi wena, so uyoba nomndeni omusha ozosala nawo. Haleluya. Ngalawo mazwi, bazalwane, ngithi masifunde ukulalela the voice of the Lord. Amen.